Ҫитес ҫултан республикӑра ял хуҫалӑхне аталантармалли ҫӗнӗ программа ӗҫлеме пуҫлать. Ӑна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2024 ҫулччен пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ хушӑва шута илсе хатӗрленӗ. Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсен умӗнчи тӗллевсене паян правительство ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Патшалӑх программипе паллаштарнӑ май ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов унӑн тӗп енӗсене палӑртрӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерессипе уй-хир продукцийӗн калӑпӑшне ӳстересси, экологи тӗлӗшӗнчен таса чӗртавар туса илесси, ял ҫыннин тупӑшне ҫӗклесси. Ҫакӑнпа пӗрлех пушӑ выртакан ҫӗрсене ӗҫе кӗртмелле, ял хуҫалӑхӗнче инноваци тата инвестици проекчӗсем ытларах хута ямалла, ял хутлӑхӗсене аталантармалла. Халиччен пулманни те пур ҫӗнӗ программӑра. Ял хуҫалӑх таварӗсене тата унран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе республика тулашне сутас ыйтӑва малашне патшалӑх шайӗнче туса пымалла. Кӑтартусене илес пулсан ҫакна палӑртмалла. Тепӗр ултӑ ҫултан ял хуҫалӑх продукцийӗн калӑпӑшӗ 70% яхӑн ӳсмелле. Михаил Игнатьев ӗҫ укҫине хӑпартасси пирки те манмалла мар терӗ. Ҫамрӑксене яла илӗртес тесен уйрӑмах нумай шутламалла. Правительство ларӑвӗнче республикӑра культурӑна аталантарас программӑна та пӑхса тухрӗҫ. Унта халӑхсен хутшӑнӑвне, наци культурине, туризма уйрӑммӑн палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех халӑхӑн вулас туртӑмне ҫӗклессипе пысӑк ӗҫсем палӑртса хунӑ. Ялсенче ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем ҫӗкленӗҫ, автоклубсем туянӗҫ. Ҫитес ҫул республика кунне ӑҫта ирттерессине те пӗлтерчӗҫ ларура. Патшалӑх уявӗн тӗп ӗҫ-пуҫӗ Шупашкарта тата Улатӑр районӗнче пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрне Александр Иванова Чӑваш Республикишӗн тунӑ ӗҫсемшӗн орденпе чысланине тата вӑл министртан кайнине пӗлтерчӗ. Унӑн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫласа пыма министрӑн пӗрремӗш ҫумне Сергей Кудряшова хушнӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Бахтияр Велиев.